ndiphumelele avumile kuthi ndiphumelele avumile kuthi ndiphumelele kuthi ndiphumelele avumile Jesus kuthi ndiphumelele amen ya moyingcwele ya nika abantu bam ithemba molweni bantu benkosi khe ndininxibele iqhiya zam ewe ndikhe ndizinxibe izinto zam namhlanje itsho into ithi makakhe ndizinxibe izinto ezi zam ndiyeke uba lilady apha elixakileyo nika abantu bam ithemba kumnyamanyana ndiyazi ilight yam namhlanje andikho happy right ithi into esikuyo nika abantu bam ithemba sikupart 42 ke ngoku siyaqhubeka ke urhulumente asimanga le ngoma ithi avumile amazulu ukuthi ndiphumelele andazi ke phana emagqorheni noba niyandiva na uba ithi ingoma mna lo amazulu avumile uba ndiphumelele ndiyaphumelela ndisezawuphumelela bantu ndini andikho sure uba niyayiqonda nalento uba ndisezawuphumelela ndikakenze nix ndandizophumelela phantsi komhlaba ndizawuphumelela apha phezu komhlaba kaThixo ya mna ndibiziwe apha nguThixo uba ndizokwenza umsebenzi wakhe andiyindawo ndingekawugqibi kwaba babhizi bazama ukundiginqa andiyindawo bafethu nisezawuxola hayi nisezawuxola yithi ndiphinde ndiyidlale le ngoma avumile uthi ndiphumelele Jesus avumile uthi ndiphumelele Jesus yebantu andikho sure uba niyayiva nale ngoma uba ithini amazulu avumile ukuthi mna lo ndiphumelele andikho sure uba niyimamele nale ngoma ithetha nam le ngoma mna lo ndiyapakisha apha eWales ngoba umsebenzi uThixo ayindibizele wona eWales ndiwugqibile ndiyathwala impahla ndiyahamba ndiyotshona le ko-England bandilindile pha bendinibalisele the other day uba mna lo uThixo wandikhangelela umsebenzi ngendlela esisimanga the very same woman owayexakene nobomi phaa kula South Africa umsebenzi ndingawufumani indawo phaa eSouth Africa ndibangathi ndinikhumbuze kwakhe kwaphela unyaka 3 years ndikhangela umsebenzi ndithe kwenye inyanga ndakhe ndafaka ilento iCVs kwindawo ndathi xa ndibala times 40 guys ngenyanga eyi-1 qha umsebenzi idolo lo phofu i-experience yakho ilahlile ndine-experience eninzi kabi but idolo lo umsebenzi yeah nangu umama umfundisi wami Phumeza Thetha welcome mfundisi wami endimthanda kakhulu welcome ndiyakubona sithando sami namhlanje nditheke makakhe ndinxibe ezimpahla zam ngoba ndizanichazela isizathu soba ndizinxibe impahla zam namhlanje bendicula ke le ngoma ithi avumile amazulu ukuthi ndiphumelele yithani ndiyiphinde ndizaninxolela ngale ngoma uthi ndiphumelele yey nangu phasha uthi iphinde ndiphezu kwayo ndiphumelele Jeez. Yay. Yeah.
now that ndinxibe ezimpahla zami ingathi ke ngoku ndingajikeleza kakhulu ndithe mna mose ndila prophet yakhula pha eZiyoni. Ya ingathi ndingavele ndijikeleze ke undiqhwabe bendithi namhlanje ndiza kunikhalisela igubu lam bethunana ndilikhangele igubu kwiindawo zonke andalifumana kaloku ndilapha eUK bendinethemba laka Amazon kwacaba hayi sana uAmazon undenzela ezibukwayo namhlanje bendizixela banzanikhalisela igubu alikho ke bantu benkosi igubu senizawumamela ke le ngoma ndikhe ndazama ujikeleza kancinci ndizama ukunibonisa uba ngoku ndandingumntana mna eZiyoni ndisenza izinto zam phana nanku la mntana lo muntu umdala namhlanje lo mntana lo ukhangelwa ngamagqwirha kona to kona bayandikhangela aba mos. Yimani ke ndinibalisele ibali ndingalityanga ixesha into abandenzele yona ke ngoku andithi mna ndithethe ezi zinto caba zizinto ezingathethwayo ezi ndazithetha kaloku mna ezi zinto zobubugqwirha obehla phana ngoku zasise Eastern Cape nditshilo mna mos ndabuya phana ngogqiba mna ndathatha intonga yam endandinikwe ndisengumntana ndino 10 years uqala kwam iqaphela uba ndinento endidibanisa noThixo endinkulu kakhulu lento ndithe ndinglo wayekhazi akaduke ndimke ndiye kwamanye amazwe while ndibetha igumbu lam ndiyathanda ukunikhumbuza ningayilibali lo ndawo. So ndithe ubuya kwam nandathi so ndabalisa elibali mna last week ndalibalisa elibali lenzeka pha caba ke ngokuthiwe ndithetha izinto ezingathethwayo yimani ke nivibali nako ndiphathelwa ikaka ndizayibiza ngale ndlela iyo because ndiyabafuneka ndiyibize ndiyithini na niyawundixolela uba bengafanele ndibiza elo gama yaphathwa ikaka yaziswa apha endlini yam inje lento ndibheke mna enkonzweni eSunday enkonzweni bandenzela ufarewell ndithe mna mos ndicula le ngoma nje amazulu avumile ukuthi mna lo mandiphumelele ndiyaphumelela mna guys while aba bandithakathayo bemka ngamacala ezihlangu besokola hayi nje into zokudlala mna ndiyaphumelela apha phambi kwabo ndiyaqhubeka everyday ndiyaphumelela bayazenza izinto zabo bathi ndiyaphumelela ndiyaphoncuka mos nakoko kufa kwabo ndiyaphoncuka mna lo. So ndayokhonza enkonzweni bandenzela ufarewell ndiqobotsho mos uba mna ndifumene umsebenzi ndiyaphumelela magqwirha ndiyaphumelela madimoni ndiyaphumelela wezinto ezinejealous apha phambi kwenu aniyanga ukhamanzi nikhona ndiyaphumelela ya ndenzelwa ifarewell phana enkonzweni yam bandiblessa bandinika izinto zam ndabuya nekhadi so ndi-excited kapha ndiyafunda ikhadi lam balisayinela belungu bam ndithe phana enkonzweni yam ndimnyama ndedwa apha eWales ndihamba ndedwa ndimnyama nabalungu oko ndiphakathi kwabo bandibhalele ke ikhadi lam ndi-excited ndifunda ikhadi lam mna bendivukile mos ekuseni ndithe mna xa ndiza enkonzweni ndivuka ndihlala apha phantsi ndikhe ndiqale ndiworshiphe kuqala ndenze zonke ezaa zinto ndifike enkonzweni sendigcwele mna ndikhukhumele uthi ucollection by one uthi yo sisi ndityhafe nakuthandaza izinto ezindehlelayo yona ezindihleli yona kodwa nokumamela ndomelele mna man collection by one uza kuqina mntakabhoti kusemhlabeni apha yomelela ukunikezela akuyo option sokulinika uthaba ipower yebaba benamandla ngephezu kwempilo yakho into endingakucebisa yona inye ukuthi xa ubona uba uyaphelelwa ngamandla bacele abantu bakaThixo abantu abaclose kuwe including abefundisi bakho or whoever omaziyo athandaze nawe because likhona ixesha loziva uba uphelelwa ngamandla ndisuka apho mna abuyaphela amandla aphele but ke luckily mna uThixo undiblesse kakubi ngabantu abarayithi ebomini bam abathandazayo hayi into zokudlala xa ndiziva uba ndiyaphelelwa ucollection by one uthi impumelelo yam ndiyaliwa kunzima nokutya apha andazi nokuba zolala nditye ntoni today bethunana magqwirha niyazibona izinto enizenza abantwana babantu nangu umntana abantu uyakhala ngoku kubuhlungu akho nto intle ngaba ndithe funa sithandaze uba sibakhupha amehlo ithemo siBhayibhile xa nibona uba kunyekenyeke isinike igunya yathi izinyo ngezinyo ihlo ngehlo bendinifundele lezi scripture the other day awenzi into wrong xa uziphindezela egqurheni elikufuna ukubetha phansi awenzi into wrong nanku umuntu yakhala ngokuthiwa xa kunjeni uyathandaza amandla aphelile into engakucebisa yona ke collection by one do look for abantu abafuneka bame nawe emthandazweni because ayaphela amandla endleleni ndiyayazi lonto nami ndisuka apha inyawo zinodaka. But ke ngoku mna mvanje zithi zindinetha iba ngathi yakwenzeka into ndimandi balise ibalelekaka
andinalo linye igama lokuyibiza ikaka, andiyazi uba kuzawuthiwani xa kubizwa enye into. Ndiyabuya enkonzweni mna ndi-excited uba ndinike ii-gift zam, ndibuka ii-gift zam, ndiyafunda ikhadi lam apha, abelungu balisayina ikhadi lam, ndi-excited, zehla iinyembezi, ndakhala, ndigqibele ndi-excited, ndakhala ndibuka ubuhle bukaThixo owandisusa le eSouth Africa, ndimka ndiduduleka kungekho nto imnandi guys, ndimka ndisiya ezweni endingalaziyo. Ndithilo xa ndithetha the other day ndathi ibali lam, ndathi xa ndizijonga ndazibona ndazifanisa notata uAbraham. Utata uAbraham ekwathiwa wathathwa wasiwa kwilizwe engalazi, but wathemba uThixo wakhe, ndaba njalo nam ndathemba uThixo wam, ndisisiwa phi ezweni endingalaziyo. Ndandingazazi noba sisikem somsebenzi yinto ekhoyo lena, kwenzeka ntoni apha, but into endandiwilling ukuyenza kukumamela uThixo. Uthi uThixo sawuthini, ndabe ndisithi Thixo over to you. Ndithe mna ndahlala phana ecango kwaba bantu phana eflightini, abantu bahleli neefemeli zabo, kumnandi, kuyahlekwa kuyale. Mna intliziyo ibethele ukuma, but into akhoseleka nafemeli anafriends anantoni, ndindedwa ndiyezweni endingalaziyo, ndingutata uAbraham na apha emhlabeni, ngenxa yabantu balapho kulo South Africa bandidudulayo. But ke ngoba ibhuda babengayazi uba again ikwalicebo likaThixo eli, ndiza nixelelwa licebo likaThixo xa kwenze njani. Ndakhala ke ngoku mna, umntu ozikhumbulayo apho ndisuka khona, imvelaphi yam, ndikhumbula ubuThixo lo undithwele wahamba nam wandenzela. But ngexesha bezisenzeka izinto ndandingaqondi, naleba ndandiza apha mna kule country ndedwa ndandingaqondi, kanti yi-preparation time. Nditshilo preparation time, mntanam, yakubetha udwanguze uphelelwe ngamandla, zicime izibane, kanti yi-preparation time. Ndandingazazi ezo zinto zo-preparation time, ndizozazi apha kule country uba bekanti bendisendleleni eprunwayo, bendipreparishwa uba ndizofika apha ndithi qwa ndimazi uThixo lo. Ndithe kunamhlanje ndayamkela igift le yam, ngoba zandinetha shu, ndade nda-understand uba yeyi ntombazana, take your rightful position okanye uzawulimala apha. Ndixelelwe mos ezi zinto mna, ndilibele kutshitshiliza apha emhlabeni, ndifuna uzenza ungqesta apha phakathi kwaba bantu. Kwa aba bantu bandibethayo ndifuna uba ngungqesta kubo, ndibe happy, ndibe ndincumancuma apha emhlabeni. Yethi iposition uThixo andibizele yona emhlabeni ayikuba ndiyayazi qha bendingayifuni. Ndiqonda uba izandilibazisa, izandicuthisa, funa i-fast lane mna. Nditheke ngokuzehla inyembezi naxa ndibuya phana enkonzweni ndizifundele eli khadi, ndijonga neegift nezinto abandinikileyo. Yimani ke futhi ndinibonise, kaloku nina nikholwa ngobona. Phaa enkonzweni yam ndithe utywala buyaselwa, bandiblese ngewayini, andizoyivula, izawukhe ihlale iminyaka. Nantsi iwayini yam, ndizanibonisa ezi zinto. Nali eli khadi belindi-excita, lisayinwe ngabalungu eli khadi, balisayina abelungu balaa nkonzo ondikhonza kuyo. Bobugqiba abelungu bandiblesa ngale shandisi, bandiblesa. Ndizayigcina ke nayo. Ndim lo ufuneka aqoqoshe apha abantu bakaThixo apha emhlabeni. Ndiyacinga uba ndim lo funeka ndiqoqoshe abantu bakaThixo. Live restricted for some audiences. I wonder kwenzekeni, andazi. Ndithi ke bethuna ndableswa mna. Uthi uPhashi nguwe uyahleka, ndenze nto ndiziveza apha, ndazi ndakabhuda, ndazi ooTikTok nabo bayaxakekisa, bangamki nevidiyo yam kwinto yonke abayenzayo, bangamki nayo irecording yam. Moya ingcwele. Ndithi ke ngoku bantu benkosi, uthi iwine, Somandla asikisi, wo bengemki nayo, yini moya ingcwele. Benifuna unibonisa lokhu, bantu bakaThixo abakholwa uba ngathi uthetha ubuxoki ungaxoki. Ngoku ke ngoku mna ndakhala ke guys, ndikhumbula zonke ezi zinto zindehleleyo, ndazikhumbula ezi zinto zindehleleyo, ndakhala iinyembezi. Ndiyohlala phaa phantsi ndinyembezana, ndiyakhala ke apha kwam. Xa ndahlala phana, ndahlala ndibhizi ke ndiyababhalela ke abantu abaclose kum uba ke nazi iigifti zam ndiphiwe emsebenzini njani. Xa ndithi kube khona into ethi phakamisa amehlo, xa ndiphakamisa amehlo, hayibo nantsi ikaka apha phezu kwekhawutshi yam, ifresh mntanam, imanzi, fresh kaka. Andinalo linye igama loyibiza, niyawundixolela mna ndizibiza izinto ngale ndlela ziyiyo. Ngoku akufiki engqondweni, akufiki tu engqondweni. Andazi noba ndiphazanyiswe yile nto uba bendibhizi vele ndi-emotional kunjani. Akufiki into ethi yewethu bubugqirha, kaloku ndihlala ndedwa mna kwam, iifestire zam zivaliwe, into nenye kuvaliwe apha kwam ifestire, ndihlala ndedwa. Kha kube khona nevisita, bendihleli kuyo le couch, bekungekho kaka apha. Ndahamba ke mna ndayothatha i-toilet paper, ndayifunqula.
i-mindset yam ithi inoba ndinyathele ngesihlangu because bendiphumile ngezolo. Beniphumile ngezolo ndacinga fana ba inoba ndiye ndanyathela ngesihlangu akukho nto ethi yesisi bubugqirha bufikile. Ndayithatha ndayifunqula kaloku mna ngoku ndahamba ndayoyigalela etoilet bendiyifunqula guys nge-toilet paper andazi babe kutheni ze ndingacingi uba akuyiyo le inyathelwe ngesihlangu ndavele ndavaleka ndavaleka guys. Uthi uyaya hayibo ngusathana wantoni nalowo yo uthi uphasha Thixo. Ewe ndayoyifunqula mna guys ikaka ndayifaka phana ndayiflashela phaa etoilet ndabuya ndahlala phansi ndaqhubeka ndenza le bendiyenza efowunini yam. Yeyi emva kwe-5 minutes zibuye ingqondo. Hayibo ntombazana kutheni uphambene? Awuboni uba ngumgqwaliso lona sisichitho bayayibiza abantu abazaziyo izinto sisichitho ntoni enye bayibizile. Niyazazi izinto guys. Ewe loo nto yiyo. Ewe bazise ikaka ke ngokwapha endlini yam. Ibuye ke ingqondo ndithi oh damn uthi uPhashi ewe uyayazi uPhashi into ndithetha ngayo. Ibuye ingqondo ntombazana akudlalwa apha uthi uyaya ewe sisimnyama yes bafakile ke eso simnyama ababantu bokumnyama apha endlini yam kaloku ndithetha izinto mna ezingathethwayo. Bafaka bona ke ngokumna lo esimnyama benza lonto yabo. After zibuyile ingqondo ndithi no man kutheni udome awunyathelanga nto apha double check your shoes ndijonge izihlangu zam ebendizinxibe ngezolo ndachecka nebendizinxibe namhlanje ziclean guys izihlangu zam. Uthi usange sisichitho hayi bayadlala mabachithe besiya naxesha loo nto mabachithe naxesha loo nto ndizawuya phambili period ndingulo uya phambili mna period. Ndiyanixelela namhlanje bodoti bamagqirha amadimoni isichitho seekaka zenu enisizise apha endlini yam sizawubuya 7 times. Lindani sendleleni silindeni ngoba akho nto esawuyenza pha kum so asezokwenza nix. Uthi uziqoqo ityuwa erafu unayo ndinayo ityuwa erafu sithandwa sam. uPhashi uthi makuthandazwe yingako guys everyday ndisithi thandazani. Baxakekile aba bantu guys baxakekile aba bantu ani-understanding. Ndithi couch yam ebendihleli kuyo ekuseni ibingenakaka yalala ingqondo boom mna ndiyahlala kwakhona xa ndibuye emsebenzi enkonzweni ndahlala phandle ndi-emotional ndinjanja ndikhumbula ukuthi Thixo ndisusephi kwathini kwaphinda kwaningathana ngani xa ndithi ndiphakamisa amehlo hayibo nasi isidudla sekaka. Again ingqondo yalala pho ndicinga uba mna yile yokunyathelwa ndayifunqula but inintsi le kaka come to think of it ingqondo izobuya emva kwe-5 minutes. Loo nto babezama ke ukuyenza apha ndithi kuwe wena mntu oyizisileyo le nto ubuyizisa apha endlini yam izawubuya 7 times. Linda isendleleni uba ikakafiki it's either seyifikile okanye isendleleni andizodlala amagqirha namadimoni mna am done nditshilo kunaniva ingxaki yamagqirha namadimoni aweva xa uthetha nababa bantu ndithe mna ndiyaniwonisha ndinomkhonto wezulu ndihlaba nithi samna 7 times uzawuhlala phansi mntanam ube ngathi uthakatha ungathakathanga ndikuyele phaa kuThixo ndaguqa ngedolweni lam ndathetha into ngomlomo ndithe iBhayibhile ithi thina sinikwe i-authority apha emhlabeni nguThixo ukuba sithini sivule imilomo le yethu sithethe izinto zenzeke. Khona umuntu ebendibuza ngetyiwa ewe i-rough salt ndinayo zithe zobuya ke ngokwingqondo uba hayibo ntombi hayi ntombi ngumthakathi lona ulibele kurelaxa apha wena. Ndakhumbula uba kanene ndandikhuliswe ngetyiwa mna nakuPhashi uthi njalo ndandikhuliswe nge-rough salt ndayoyilanda i-rough salt yam sendiyiklinile kabafethi ikaka ndayiklini ikaka yabo ndayiklini isichitho sabo kodwa sisebenza sindenzanga nto endaweni yoko ndiyendithandeka ndiyenibaphosh ngoku ndifakwelwe ikaka ndiyathandeka apha belungu basaphithizela bakayeki. Cha ndithi lo ubezise la doti apha endlini yam linda mntanam uba okanye inoba seyifikile okanye isendleleni into zimbini linda yiba prepared ubiyeza. Ndithe mna ngubani ngoku 2025 I am done ukudlala namagqirha mna I'm done yeah. Nansi ingoma yam uthi ndiphumelele uthi ndiphumelele uthi ndiphumelele yeah uthi uPhashi bekunini ubona le tuwa Sunday Phashi last week Sunday
Uziqoqo uthi clean the couch ngamanzi anetyiwa nesephu, pray hard over every space endlini. Soze bakwenze nix, bazondenza nix aba bantu bayadlala. Uyaya uthi, oh yes, we have power over authority indeed. Itsho iBhayibhile, we are given the authority. Apha umlomo, uvula umlomo lo, thetha izinto zenzeke. Ndithe, Linda, mntu ukuba sikakafika, sikakakubethi into zakho Linda ziyeza. Andizanga zodlala namagqirha mna mntana. Ndithe laa ngxaki naniyibona ngoku ndanisencinci iyabonwa nangaba bafayo abanye babazali benu. Bafa abanye babo. Because ndandingumntana ndina 42 namhlanje. Bafa abanye babo. Nizawufake nifane nabo nibalandele ninishiye apha emhlabeni kaThixo. Yeah. Ndiyithathile kaloku ityiwa ziqoqo. Then ndakhumbula uba konje ityiwa ndabuya nayo ndayoyilahlela pha kula couch bendiyosule ngezizami izandla. And akho kwanto kaka izawundenza nix mna. Ayizondenza ndenza nix nidlalile endaweni yoko izawundinika iglow ndibe mhlapha phambi kwenu. Ndogqiba kwam ndiphumelele. Ogqiba wena ibuye ikaka yakhe ikubethe back. Izawuhamba kwezo line ngoku. Yeah. Ibe njalo ke guys ibali lam elindehleleyo ke Sunday aba bantu aba abandiyekanga so baphambaniswa zezinto ndizithethayo ndisezawuzithetha izinto ndikakenza into until niyeke ubugqwirha nizabuyeka ngenkani ubugqwirha nditshilo kune aniva ingxakeni indlebe ezi ziblockekile zivalekile ndithe lo nyaka andingoyesu mna ndijongeni kakuhle ndiza kunivuthulula umuntu othumela ikaki izawubuyela kuye 7 times iphela kanjalo. Andikhathali ke noba uzalwa nam noba uyitshomi yam noba wenze njani izawubuyela kuwe 7 times zikudwanguzise zakwaThixo uzawuvula ingqondo idibe khona ubuyeke ubugqirha yathanda uthandi unyaka umnyingi lo ndiyanifungela ndiyanifundisa ndawugqiba. Right. Ndidlule ke apho ezikakeni. Hey moya kaThixo kunzima emhlabeni yazi le genge le ixakekile bafethu xa ndithi kunithandazani bantu bakaThixo thandazani sanudlala apha sanudlala thandazani. So ngela xesha lezakaka ke ndibaxelele ke abefundisi bamba makuthandazwe abandiyekanga mosaba basame ngenyawo ndakugqiba ndabe ndithetha noThuli uThuli lo ndithi nguMrs S ndamfumana apha kulo TikTok. Mrs S ke unolwazi lezi zinto zezityiwa naye Shem wasuggesta kuba makugalelwe nezotyiwa makuthiweni makulayitwe amakhandlela kwaba kwayaleya. So umuntu wekaka ziyeza ikaka zakho sweetie Linda. Right. So ndithe abantu xa udibana nabo bagadeni guys ngoba nabo udibana nabo bezengaboni uMrs S uThuli lo ndithetha ngaye ejonga uyidlalile la sisi indima enkulu ebobini bam ndingekamazi ndinjalo in person ndiyamazi apha efonini siyancokola nditshilo the other day siyancokola ngoba unayo lento ndinayo siya connecta noThuli ngendlela esisimanga. So ndiyambonga ke uThuli naye obekhona ngala Sunday sisuka kuyo ngelixesha zibuya apha kwam bendiphathele ikaka abadoti. Ikaka izawubuyela kubo uba ikaka buyilindani uba ikaka buyilindini. Usiki uthi that's ndivele ndakuthanda nje andidluli ko live bakho kanti ungumntu wohambo lwam ndimlo ndingula mntana wayibetha amagube ezayoni ndina 10 years ndingula mntana wayethathwa nguThixo alahleke asiwe kwamanye amazwe nalelinye lawo lamazwe ndilapha kulo ngoku ndiwahambile amanye already. Abantu abangalaziyo ibali lam ningene pha ku YouTube ningene @Mercy Makhwelo 326 ndimlo. Right. Nditheke ndibhalile apha konke i-lessons endizifunde kule journey yam yokuphila kwam guys ebingekho lula. Senza lanto mose kuthiwa ngoku i-evaluation and conclusion. Abazothanda ke ngoku abantu abaninzi ndiyayivala guys lo nika abantu bam ithemba namhlanje. Isizathu sokuba ndiyivale lento uThixo bendibizele uba ndiyenze kaloku yayize ngevision bethuna le program akuyona ezi program uvela uvuke une program wenze yayize ngevision le program ndathem namos ndayenza kicking and screaming ndingafoni. Xa nibuka phana uYouTube wam ndimbana phana xa ningena ku part 1 kuyofika ku part 4 to 5 andimhlanga tu ndirongo ukufa ndandingafuni kwakwenza lento. Ndade ndayenza ndade ndayithanda ndayiqhela lento. So mna kahle yilento amagqirha endileqa endijikeleza kangaka. Mna le yam i-calling umulo wayo yayifani nezinye i-calling inomahluko othile. Ndingula mntana kuthiwa yi-chosen one ndizawubuye ndinichazele elobali
uba kutheni inomohluko kangaka le gift. Bakhona nabanye ke kuthiwa sibayi 144,000 apha kumhlaba wonke, bambalwa ke abo bantu xa ujonga abantu abangaka emhlabeni. Yes, uyaya uthi ndilwa oku kwam shem kulonyaka. Makuliwe guys, abadlali amagqwirha namadimoni, and awazobuya ngamva, ndiyanixelela. Uphashi uthi ku YouTube ungubani sileqe khona ku YouTube sithandwa sam, uzawungena uthi @Messi Makwelo 326. uMakwelo wamakanayo H, nguMakwelo akekho H. Uthi 326 ke ngoku uzanifumana pha, uqale pha ku part 1 unyuke nazo siku 42 ngoku. So yonke le nto elibali lam, izilingo endingene kuzo nendiphumele kuzo nendlela uThixo andincede ngayo ethumela abantu bakhe njalo njalo, yonke laa nto ikhona pha, nizayiva pha. So xa unexesha, njengoba nditshilo uba akudingeki uba utye ixesha lakho uhlale phantsi undibuke ngamehlo, ungafaka pha ubuklina indlu yakho ubumamela ngapha, because into ebalulekileyo kufuneka ufumane imessage. Usiki uthi nam zayokujonga ndijongeni bethuna ni-subscribe ni-like ni-share, because indaba kaThixo le ndiyibizelwe mna apha emhlabeni ifuneka ihambile. Amagqirha la abhizaphithizelayo afuna ukundistopha adlalile, andistopheki this time. Nayizama loo nto yokundistopha ndisemncinci kulate ngondimdala ngondizanihoya, ndiza kunihoya. Le nto uThixo andinike yona ndizayenza futhi, la ndibizelwe emhlabeni ndizawuyenza, ndizayigqiba, andizostotshwa nini tu niyadlala. Right, ndithe ke bantu benkosi, so le program yayize ngevision abantu abangayaziyo, ikhona pha ku part 1, nizayiva pha ku part 1. Ngoku kufikelele ixesha uba ndiyivale. I fully understand uba abantu bafuna ndiqhubeke ndiyenze le nto ndingayiyeki. Ingxaki i-1 le bendiyibizelwe ukwenza le program iyaphela kule namhlanje, yaphela, because befuneka ndithethe ngobomi bam, ndithethe ngobomi bam bonyekenyeke. Ewe liphelile konke ibali lam lokuthetha elinyekenyeke, but andinishiyi nedwa, ndizanichazela uba ndiza kwenza njani, ngoba ndiyabona uba iyabaphilisa abantu le nto. So le nto uThixo bendibizelwe yona iyenzeka. So siza kwenza enye iplan uba masenze njani, but unika abantu bam yena ithemba sakhe abe simvala. Uphashi uthi I just subscribed, ndizawubuyela pha. Ewe buyela mntakwethu, uzawufunda into eninzi pha kule mpilo yobubutyobo bempilo yam ephilisa abantu namhlanje, ibubutyobo injalo. Ewe, right. So ndithetha ke ndithi ke ngoku senza evaluation and conclusion ke namhlanje ngonika abantu bam ithemba. Xa ndijonga ke ngoku le hambo endiyihambileyo apha emhlabeni, ukuzalwa kwam, so ndivakala ndisithi ndiyahlala mosina, nditshilo ndiyahlala noself, ndicinga uba hey, kwakutheni ze kwenzeke le into, yayitheni ze yenzeke kanjena. Ngoku mna mos ndikwesa stage apha empilweni yam soku-understanda i-life as a whole, ndikwesa stage soku-understanda le gift ndandingayifuni uba ndandithi bubhanqa buni begift efana engaqhelekanga. Namhlanje ububhanqa begift efana engaqhelekanga ndiyayi-understanda iphelele. Izinto ezindehleleyo ezibuhlungu namhlanje xa ndihleli phansi ndibuka, ndiyazi-understanda bekutheni izinto zindehlele ukuze kwenzeke ntoni, ndizolenda la ekugqibeleni. Ndibe lapha ngokuphambi kwenu. Ngoku zithi zinetha siwa left and right, ayibo ndizijonga ndipholelwe. Khombethu kulaa mntana wayetatazela, anditatazeli ngoku. Laba basebhizi bacima amagqirha ndisazawutatazela, nditatazeliswa bubugqirha. Ikaka yeni bendihleli nayo phaa ndipholile. And ke kulaa couch ndiyayithanda, ikhawuchi yam le. Mna into endiyenzayo mos nditshilo into yoba xa ndihlele endlini ndihamane nditshintshe indawo yolala, ndiyolala ngapha ndiya. Xa ndina 2 bedrooms ndiyashiya lenye iroom yam ndihamba ndiyolala kwenye iroom xa ndindedwa. And ngoku ndihlala ku-1 bedroom. So Monday to Friday ndilale ke phana lantuze nebhedini yam. Nge-weekend andifuni ulala kulaa bhedi, mna ndiyathutha ndihamba ndizolala apha ekhawutshini yam, ndihlale apha ndizola apha ekhawutshini. Ungafunga uba ndiqoshiwe ebhedini, andiqoshwanga ngakho mntu kule bhedi, ndim lo kule ndlu ndedwa, ndilale apha ekhawutshini. Ngoku bathatha ikaka bayibeka apha ekhawutshini yam le ndithanda ukurelaxa kuyo. Ndaqonda uba inoba bayandigxotha ke ngapha endlini yam, bafuna ukundidisayidela uba mandilale, bafuna undikruthela phaa kulaa bhedi abadoti. Ndaqonda ke ngoku mna andizova ngegqirha, andizodisayidelwa ligqirha uba apha endlini yam mandilale ndawoni. Ikhawutshi le yam ndizawulala kuyo, bafane bayifake ikaka, ndizawulala phezu kwayo laa kaka, kho ndibitheni. Ndayiklina mos ikaka mna, naxesha laa kaka mna, ndoyika ikaka mna. Ndisuka ubamba iinyoka mna, ndisuka ubona iintaka, nditshilo intaka mntu le yayinenyawo inomlomo njani njani, ndisuka ubona ezaa zinto mna. So apha iveki yonke ndavele ndaqonda uba mandisosondithuthe for loo nto, sosimilo ndizolala apha ekhawutshini yam iveki yonke, kha ndiyinuke ibhedi yam ngamabomnju. Ndifuna ubabonisa uba andiboyiki. Le nto bebeyifaka apha becima badudula mna badlalile, ndakhwela kwikhawutshi yam ndalala kuyo iveki iphelithe vunqu. Ndivuka apha ekhawutshini even namhlanje uku andibethwa nangudo.
yazi udo akandibetheli kwandawo. Right, so ndithi ke kwezi lessons ndibulela ke ngoku umtshato kamamam owaphela umama ehleli phana kula mtshato wakhe wayehlelela ububhanqa ehlukunyezwa yilaa ndoda yakhe waphela la mtshato wathi sa emva kolo 20 years. Ndiyawubulela la mtshato waphelayo bethunana ngelinye ixesha xa zisenzeka izinto zibuhlungu but xa ukwesi space nandikuso uhlala phansi ke ngokujonga uba bekutheni kwenzeka ezi zinto ngoba ubuma mtshato kamama wawungazange uphele. Umama wayehlukumezeka mosu 19 years ehleli only unyaka oyi-1 azavika mnandi. Kula 19 years wayehlukumezeka ngawo possible ndandizawukhula ndingumntana ohlukumezekileyo ke ngoku nam ndikhulela kulaa mzi wakhe wawungena direction nalaa myeni wakhe kulaa mzi wawungekho direction phana. Wabona ke ngoku uThixo uba it's enough mandiwuyekise uphele lo umtshato. Kwakubuhlungu kuye ndiya-understanda 5 years mna uphela komtshato wam wemka nam umama ndithilo waya nam phana kwamakhulu. Xa efika nam pha qala ndiyozalelwa pha kwamakhulu ngoba waye waxabene nalasa sibhanqa sendoda wayetshate naso. So xa ndifika ndazalelwa pha kwamakhulu ndazaliswa ngumakhulu wam abangalaziyo ibali likhona lonke libali pha kupart 1. Then ke ngoku xa ndijongile apha ndakhuliswa ngumakhulu. Umakhulu endicoacha umakhulu lona ndandidla ngohlala nomakhulu ebusuku ndingalali ubuthongo bundinqabela. Nomakhulu enqatyelwa ubuthongo sincokola thina ngo-12 kuze kubethe 1 sincokola nomakhulu. Amagqwirha ngala mina ayefikile kwakungabo-4 ekuseni 10 o'clock sorry ngabo-4 ekuseni ndina 10 years afika amagqwirha ezondithatha. Umakhulu wam ngoba wayeyi-light sleeper wavuka kuqala wabava la magqwirha xa efika ezondilanda phana litsho ibali lam ndasinda uba ndisasinda nanamhlanje. I'm 42 years old today. So niyabubona ubugqirha into yoba abantu abancane bayancekelela 32 years yonke ndibaleka amagqirha phofa ndiwabaleki mna 32 years uqala kwam unotice uba kukhona into yokuthiwa bubugqirha babusenzeka ndandina 10 years. So ndiyacinga uba mhlawumbi ke ngoku umama wawungaphelanga la mtshato wakhe into yoba ngiba ndiwuvuyele la mtshato waphelayo xa kunamhlanje. Xa ndijonga kulaa mesi yala mtshato wakhe wayephila kuwo amagqirha ngewayendiwinile pha because ngubani wayezandikhusela abazali kwabona bexakwe ngumtshato wabo ophithizelisayo phana la mtshato wabo besilwa yonke imihla uyibubutyobo ngubani wayezandikhusela. Kwakunyanzelekile uphele la mtshato kuzawufihlwa mna lo ndifihlwe ngumakhulu. Umakhulu wandicoacha wandifihla wababhaqa xa besayebunanazela amagqirha bezondilanda wababhaqa. So nanso ke into endenza uba ndithi namhlanje xa ndihleli apha ndithi thank you waphela umtshato wakho mnkosikazi. At least ukufa kukamama xa kunamhlanje zimathe ziba kungekho nto andishiye nayo undishiye noba wawuncama la mtshato wemka. Ya ngumbulelo wam wokuqala ke lowo. Umcimbi woba ndingazange mna ndenzelwe i-birth certificate ngumama lo wayendizala ngoba lo ndazalwa ngendlela efane naye wapholelwa apha eKopo wandineglecta wenza laa nto wayenzayo likhona elabali lam phaa. Ndangabi na birth certificate mna ewe ke ngoku igama eli mna ndalinikwa nguThixo endleleni yam elithi Mercy endleleni yam ehamba ebheka ekhaya eCape Town after ndigquthiwe. Yeyi ngendingazange ndibe nalo elagama uthi uPhesha wazalelwa ekhaya endlini mntakabhuti ndizaliswa ngumakhulu wam mama kamamam encediswa ngumama wasekuhlaleni ndim lo mntana ndim lo. Bonke abantwana bakamama ndithe bazalelwe esibhedlele but lo ndim wazalelwa phi endlini wogqiba kenzelwa ne-birth certificate ndim la mntana. Ya ndithi ke ndibulela nezo zinto zoba ndingazange ndenzelwe i-birth certificate ngoba kaloku uThixo wayebhizi epreparisha kwangela xesha but kwakungekho mntu oyazi uba kwenzeka ntoni phaa. Namhlanje xa ndihlela apha ndiyayazi uba kwakutheni ze ndingabi nayo i-birth certificate ngoba kwakufuneka kuvele uThixo. Ndiseza ndibonisa uThixo wavela kanjani nomesi wakhe. Ukugxothwa kwam ekhaya ndingulo ubulela kwa ukwakugxothwa phana ekhaya ngondandingamameli ndina 13 years old ndinga-understandwa uba kwenzeka ntoni ngam ndingumntana ofuna ukwenza intando yam ngoba kaloku ndithe mna ndaba mdala ndimncinci ndandibona izinto ezinkulu ndimncinci. Kwakungekho mntu ona-understandayo nditshilo ndandingumntana odd ohamba athi ndihleli nabanye abantwana ndiqonda uba abantwana abanangqondo aba ingqondo zabo zincinci. Ndina 10 years ngelaa xesha ndihlale nabantu abadala ndibajonga aba bantu izinto abazenzayo ndiqonde aba bantu aba. Umzekelo ndinenzele umzekelo ngamamam. Umamam wayenestand esenza imali phana abuye nalaa mali ininzi kulaa ngxawa yakhe ayilahlele phaa phantsi abantwana bakhe badlale ngayo. Ndibajonga aba bantwana balo mama ndijonge lo mama ndiqonde yeyi mama ndina 10. Uthi uLisa oh man ya hayi Lisa apha ndibajonge abantwana aba uthi ubuyi ethi yaya ubusi sorry ndibajonge aba bantwana ndijonge nomama wabo ndingumntana nina 10 ndithi lo mama lo
kaze abantwana bakhe bophelela phi na? Abantwana badlaliswa ngemali, abantwana babethengelwe isigarethi, umama athathe imali yokugqibela anike obrother bam bayothenga ibhiya xa befuna ibhiya. Mna xa kufuneka ndincediwe umama angabi namali, angabi nayo nenjani. Phofu laa mali abanika yona ke ngoku sendiphangela, ngoku sendimdala, laa mali abanika yona yimali ebethunyelwe ndim ndithumelela yena, ayithathe yena ayinike abantwana bakhe. Ngoku mna ndixa kobubomi ndiphendluzeliswa igift ndingayazi uba kwenzeka ntoni ngam nale gift. Umama ebengasoze abe nayo ne-50 rand, ngenye ilanga ka wayikhupha ebeleni 100 rand, wayinika unyana yakhe uba makahamba ayozithengela ibhiya ngoba kaloku unyana yakhe usuke ayisi. Sidlula kuzo, sidlule ezintweni ezinzima. Kanithi ndidlale nantsi ingoma. Njalo siyanqoba, sidlule ezintweni ezinzima, njalo. uLisa uthi it's tough, uPesh uthi njalo, uLisa uthi umntana okhethiweyo is tough. Ziyabuya Lisa, ziyabuya, but xa sowuzenzile kuyazinzeka. Uthi uLisa bendiyicula kusasa loo ngoma. Uthi uLisa beyicula ekuseni, uthi uyaya I relate in some of your stories because nam ndandingakholwa mntu ekhaya ndibona izinto kubaThixo. Kakundikhangele, siyabadinga abantu abafana njengam, asinqabanga sikho. Abantu soze baku-understand, they will misunderstand you. uPhashi uthi kunini le ngoma isenhlokweni yam, thank you, amen. Uthi uSiki kunjalo nje asizo-favorite komama bethu, injalo mntakwethu, dololo uba yi-favorite. Ngabanqobi siyanqoba, njalo siyanqoba, singabanqobi siyanqoba, njalo siyanqoba. Abantwana abakhethekile, abakhethiweyo, the chosen ones, abanalakhi bayangena ezintweni. Nina bo-chosen ones abakhona la, nize la kum ndinifundise izinto ezi. Indlela endiyihambileyo ende ndiyazazi izinto ezingoku. uLisa uthi kuthiwa uyageza because awudibani nezinto ezingezizo, uthetha phandle. Ewe, ndim lowo Lisa, ndikuloo list iyabantwana ekuthiwa bayageza xa ndikhupha izinto ngomlomo wam. Ewe, kaloku thina into kufuneka abantu bayi-understand, thina apha kobu buchosen sisibubo le gift inga-understand wam because yi-gift ifani, especially kumntu ongazoyi-understand uba ngugiftini lona. It's either thina siyazondwa okanye siyathandwa, but xa sesithandwa ivele yonke into ibaxe mani, yabaqwa bakuthanda abantu kube wese. Xa bekuzonda ubona uba baza kubulala ngoku aba bantu, awazi noba wenzeni that time. uLisa uthi uyarelate uLisa. Lisa masikhangelane bantu akwethu because asikho baninzi aba bantu aba balapha emhlabeni bathini, bayasi-misunderstanda. Uzibone ulilolo uqonda uba hey, kanti Thixo yintoni le nto wayenza kum ndingayaziyo nam? Kutheni aba bantu bendicapukela kangaka? Kutheni aba bantu bengandiva xa ndithetha? uLisa uthi kodwa ambalwa abothando, yes. Hayi, mna abantu shem bayandithanda, one thing for sure, ndiyathandwa mna left and right. Zange ndithandwe kulaa family ndizalwa kuyo qha, ndiyathandwa. Zandithandwa ngumamam into yokuqala, yaqala phaa indaba kumamam. Mna hayi ndiyathandwa, ilizwe lonke mna liyaphithizela lindifuna apha esidudwini, ndiyathandwa. So esendiyazi namhlanje abangandithandiyo banezaa zinto zobumnyama, bavele babe nexhala banzawubona izinto zabo, nayo ke ingxaki vele iqale phana ke ngoku bangandifuni ke ngoku. uLisa uthi usoloko uyi-threat. Ewe, uba yi-threat mntakwethu emsebenzini, ube yi-threat emjolweni, ube yi-threat ezitshomini, ube yi-threat kwi-community, uqonda uba wow, kazi ndizawuhlala phi nabawo mna. Lisa uthi usoloko uyi-threat. Osendifundile uPhashi uthi nam ndiyakuthanda. Thank you sithandwa sam Phashi, ndiyekuthanda mna kuqala. Siba yi-threat guys, apho sihamba khona thina sinetyala emhlabeni kaThixo. Akukho lula kuba sithi, abantu bacinga kulula ukuba sithi akukho lula, ngoba bambalwa abantu abasi-understandayo, abanqabanga abekho. uLisa uthi ewe, and you always attract those. Kaloku thina si-attracta i-darkness, itsho le nto siyayi-attracta i-darkness ngoba ndithe ixhala kuba ngathi sawubhaqa izinto zabo,
Ngelinye ixesha ke sihlelele transport asiboni nini sasigadanga loo nto thina siyaqhubeka nempilo silapha sikho kumoya baduduzela abantu bakwaThixo yile nto bake ngibona ba hey bafuna ukudla ngamazinyo bafuna ukugqiba ngawe ngoku yiloo nto silangazelelwa koJerusalem ngaba bamdaka. Uthi umeka uthi yo kuthiwa awubafuni abantu just because awuhambi ndawo yonke injalo kuzawutshiwo uzawubizwa ngamagama bakakwenzini bengekatsho eqaleni ba uligqirha kutheni xa sowuphumelela abantwana abachosen mos xa sebephumelela bayaphumelela xa sezibheda ziyabheda kube nzima bengiqhusa. Uthi uLisa because we are a light. Ewe ilight lesihamba nayo sine light bantu abangayaziyo uba uthini umcimbi wechosen one sine light thina esihamba nayo efika kwindawo kuba nditshilo kubantu abaclean hayi ke mntaka ba usilayite ngakumbi kube mnandi kube happy beqhashazele ke le ndithe abelungu apha aba bazithomi zam ndihamba nabo bathi xa bethetha ngam bathi you brighten our lives. Kodwa xa ndingaya kumuntu onemimoya ohamba nento zakhe uzawundizonda ngumzuzwana akhangela uchuku nje uhamba namadimoni amadimoni wakhe ayancangcazela ingazawubhaqa into zakhe uyaya uthi you injalo nyani zandithi ndim ingxaki until I learned ukuba hayi man akukho kwanto irongo ngam hayi awuyongxaki ingxaki ngaba baba nezinto zobumnyama siyabaphazamisa ngelight yethu. Ndine-picture uthi ufuna une-depression ndenze example ndiyathanda mosikwenza umzekelo mna uthi uphasha uthi amen uphasha uyahleka uthi ayancangcazela waba nedyudyu bengasawubhaqa into zabo. uLisa uthi mna zange ndafunwa ngumama wamsana ndikhule ngathi ndikhuliswa si-step mother sisonke swede you're not alone Lisa, you are not alone honey. Ingxaki yile nto ohamba nayo. Ndizanenzela umzekelo xa ndine-picture mna ndethe mna mos ndiyathanda ukuzekelisa so ndiba ne-picture yomuntu apha one-depression ndisuka kuyo mos mne-depression ndine-picture yomuntu one-depression ohleli erumini yakhe ebumnyameni uzivale zonke ii-curtains ilanga liyanqanqaza kumhlophe phandle kuthe qhwa aphathila light akafuna uyibona iyamphazamisa. Sinjalo ke thina bo-chosen one. uLisa uthi but utata wam played a very big role to make me comfortable. Ungcina wawunayo notatakho thina ke ngoku zasingenabo nabotata mna my grandmother nguye wathatha istand kulaa nto ndandiyenziwa phanga ababantu bandizalayo. Iqala ekhaya iqala la kwaba bakuzalayo uvela uqonda uba wo hamba mfazi hayi hamba mfazi imani ke ndidlule. Ilight yethu ke yiba nepicture yomntu one-depression ehlelele erumini yakhe ezogqumile engafuna ukuphazanyiswa ilanga liyatsho phandle uvele nofika uvulela khethi uyakuphambanela umuntu one-depression wenze loo nto. So ndiyacinga uba ke xa ndizekelisa aba banemimoya emdaka sivele sifike sibe njalo sibe ngathi bapha erumini yabo baphethe zaza depression zabo pha. Uphash uthi even now ndigqumathele ndine-peace. Ungcono nje naPhashi uqomathele une-peace. Ndithatha mna nge-depression wena Phashi lena ingeva ne-medication le ikufuna uhlale ebumnyameni ungafuni nabantu ungafuni nomuntu ozovula iroom yakho uyingathi ungayekwa. Ndithe mna ndisuka kuzo ezi zinto so xa nimamela ibali lam pha niliqala pha emva nizawuziva izinto ndiyathetha ngazo ndizifihli tu. Right, masidluleni ke ndaphinda ndathi ndibulela ntoni ke nje mna ndiyabulela ke ukusebenza ecaleni ndisemncinci laa mpatho mbi yena lena yaphana ekhaya. Ewe lena ndandinga-understand uba mna lithini ibali lam. uLisa uthi ndinomdla mani but I have to go. I love you guys, we need each other. Ewe Lisa mntakabawo undi-inbox siyabadinga abantu abanjengam nditshilo asinqabanga asikho abo-chosen one masikhonektheni benana sibe negroup yethu thina sodwa because aba bantu abasithandisisi ncam siyabaphandla aba bantu ngale light yethu sihamba nabo bayaphandla aba bantu sithi. Ewe ndizawunifundisa izinto ezininzi mna ndiyazazi izinto ezininzi at chosen one. uSiveshi uthi ndim lowo sana kunzima nohlamba kushushu phandle. uLisa uthi shop ayisho Lisa. Mamelani ke umeka uthi please sisi let's connect. Ewe let's connect mntakabawo because asinqabanga asikho ndiyatsho kwaba bantu bangaka kulo mhlaba sinqabile abasithandisisi aba bantu siyabaphandla kaloku. Right, ndathi ke ndiyakubulela ecaleni into yoba ndaphatheka kakubi ke ngoku mna okanye aba bantu zange bandi-understand to a point yoba ke ngokufuneka ndigxothwe mos mna ndingulowa wayena-13 kuthiwa mna mandihambe ndiyokhangela umsebenzi. Ndahamba ke ngoku mna ndayowukhangela umsebenzi.
Niyalazi ke ibali lam abalaziyo abangalaziyo again qhubani bafethu ningene at Messi Makwelo 326 pha ku YouTube ni like ni share ni subscribe nizawuliva lonke labali lam ninyuke nalo. Ndaphangela mosina ndina 13 so ndiyambonga ke uThixo owavumayo kula 13 ndigxothwe mna ngoba kaloku igama la kaMessi lavela kula 13 kulamzuzu ndigxothwayo phana ndikhwele la bus ndibakaza phana ndisiya again apho ndingaziyo ndandingazi bandiyaphi kanti uThixo uneplan kaThixo dala yaqala ngoku kuzofika igqorha ke ngulibe nethemba loba lizawuchitha mna lo uThixo kudala wasebenza wayebuilder builder uba bengathi phansi kwale tafile wayebhiza phansi kwale tafile engafuna ubonwa uba uyabuilder wayebuilder bani mna lo mna ndibuildwe ngentlungu enye emva kwenye ndibuildwa ngentlungu ndangamyeki uThixo ndamncekelela sekunjalo ndibuildwe lentlungwini i-calling yam ihamba kwezo line andiyona mna iprofeti ezeka mnandi kulento ndiyo namhlanje ndizeka buhlungu but ke nalezo ndiyambonga uThixo kwezo meko usiki uthi hey sana kwezo meko ndiyambonga uThixo ngoba namhlanje ndiyilento ndiyo ngenxa yezi zinto ndidlule kuzo ukuze ndiunderstand kwale calling bekufuneka ndidlule kwezi zinto right ndibulela ke ngoku nditsho mna nomtshato wam lo waphasa kayo waphela la mtshato ngola xesha utshaba lisho lona uba lizochitha lizawubetha la mtshato uphele uthi sa phakude ewe ngoba lokhu la myeni akazange angandithandi nala mntana wethu samkhulisa niyabazi ubutyobo bobugqirha kwala mntana esazalwa efokotho egonqukelwa ngamafokotho umntanam elusana ndithandaza ngaye ifokotho lisenyuka ndingekazi ba kanti uThixo kunento ayilungisayo kwangelo xesha waphela ke ngoku umtshato wathi sa emva kwexesha ndithi namhlanje thank you umtshato waphela ngoba mhlawumbi uba ndandisalibele kutshata ngendingazazi uba ndingubani because kaloku emtshatweni siba ngothoba sikutyele uthi xa kwento bafuneka uplease emyeni ngapha funeka ubuplizana nale family ngapha bakugizeli babuya kusasa ngela xesha funeka uunderstand ba wendile apha ndibonga ukukhutshwa emtshatweni waphela wathi vu namhlanje ndithi thank you Lord ngoba namhlanje ndiyazazi uba ndingubani ezinye izinto ezenzeka emitshatweni okanye emijolweni uphela ungazazi noba ungubani kuphele nyanga uzilibala because kaloku ubhizu entertain ababantu thina abantu bane calling ke ngoku uzayisebenza nini into uThixo akubizele yona ubhizu entertain abantu balomsi uzawufika nini kwezi zinto uThixo akubizela zona kule mitshato nale mijolo singena kuyo namhlanje umjolo mna ubuyahlala mawuhlale uyazi into ba mna ndine calling and xa kufika ixesha ba ndidwanguze ndiphambane mna funa ndenza into zikaThixo hey deda suka man bebhizi mna ndibhizi into zikaThixo nansi into ebalulekileyo ebomini bam kukwenza umsebenzi kaThixo xa kunamhlanje right ndithi xa ndiyibuka le nto yala mtshato wam ndatshata ndimncinci ndiyanixelela mna was very young ndina 17 ekutshateni kwam kweza meko zinyekenyeke ndandiphila kuzo kwazona ndithi xa ndijonga ke ngoku ndithe siyathini evaluation namhlanje sibuyela conclusion kuninzi siyaevaluate namhlanje ba bekwenzeka ntoni kanti kule mpilo ixesheni intoni ibisenzeka apha ndithi ke ngoku mna xa ndihleli phansi ndiyajonga ndithi hey uThixo umolo wakhe ngoku wayendenza nditshate ndisemncinci ndisindiswe ndisemncinci ndandiyofihlwa pha into epositive endiphuma nayo mna emtshatweni kukufihlwa nguThixo pha emtshatweni ngoba kaloku ngela xesha ndandimncinci kwakufuneka ndithobele phana la mithetho yalamzi ndithobe ndenze zonke ezi zinto ndisinsiwe ke ngokwecaleni uyamazi kumntana osinsiwe yonke into ufuna ukuyenza ngoline ndandihamba ngoline ndisenza izinto ngoline ndithobela nababantu yonke into ndithobela ndinguthobela thini kuthoba sikutyele yayindim lo senza zonke ezo zinto so 10 years down the line kula mtshato xa ndijongile uThixo wayeyondipheka kwapha kula mtshato ndandiphekwa ngoba lokhu ndidlulile ezintweni kwapha kula mtshato zandinetha zandithini zezinye ze-lessons endiphume nazo ke ngoku mna kule ndawo ndikuyo mna ii-lessons endiphume nazo kwapha kula mtshato zezi namhlanje ndikwazi umela into kaThixo ndithi hey buza ndisokolisa ecaleni ndoda yithi ndifuna uThixo apha phambi kwam ndifuna uba bhizi noThixo zii-lessons endandiyozilanda phaa emtshatweni okunye xa ndijonga iitshomi zam okanye xa ndithi iitshomi zam abantu abakule age yam imost yabo bafa
Most yabo bangakanani bagugile bangogogo into ebenza babaguge baziyekelela apha endleleni okanye abanye babo balibala kusela utywala balibala bedlala apha endleleni bejive weekend neweekend nazandi ifumanelo mana. Ngoku ndandisemtshatweni ndandifana noba ndihlala nabazali ndihlala nomama notata because kaloku ndithe ndandisinswe mna so ndandiyazi ba indoda iyathotyelwa umtshato uyathotyelwa abantu bomzi bayathotyelwa. So phana yayi preparation time ndandiyogciniswa pha xa ndijongile lento. Xa uphela ke ngolamtshato wathi uThixo wethu uready baphuma ke ngoku apha ndiyakukhupha apha ngoku. So igqirha lona ke ngoku ngela xesha lishoba ke sovuthule lo mtshato sigqibile ngawo. Hayi bantakwethu siyanibonga banincedisa uThixo kula plan yakhe. Ndithe mna mose ndiyakwazi ukhangela into epositive ebubindi ndinyule ndikhawulezisa. So xa ndijonga ndonyula ntoni ke ngoku bancedisa uThixo aba lamagqirha lana amadimoni babesho bavuthulula umtshato wami bamncedisa uThixo bakwenzeke ntoni iplan yakhe ukuze ndikwazi ukuhlala la namhlanje. Kwazi bani bandandisalebele kutshata phana libele kutshaza imbiza pha endihlanjiswe nyuka phana kwezanto zasemakhaya ezenziwayo phana ngendandifikile apha andizange ngingazange ndifike apha. Ndizothetha nani namhlanje ndithetha ngoThixo okwazi uthatha into enyekenyeka ayitshintshe ibe into ezintweni. Wayitshintsha le yami imeko. Ndandiyogciniswa. Ndithe abakule age yam bafa abanye babo. Abanye babo baba ngamanxila, abanye babo bagugile, abanye bayothengisa impundu njalo njalo. Kuninzi guys esingakubala. Abanye ba-abuse ngamakhwenkwe left and right enye emva kwenye iyazenzela nje. Ngoba lokho abantu bakhangela uthando abaphandi bayaphithizela bakhangela uthando. Amakhwenkwe abahambe nabo straight ke ngapha phandle bayafa abafazi guys niyazibona izinto ezenzekayo. Ama boyfriend axakile kulamalanga ayababulala abantwana babantu akudlalwa. Uthi uyamala umuntu akafuni kwaliwa. Mna ndasinda kwezo meko. Naku nangoku ndathi ndiphume emtshatweni ndiqala ukubamba nje iboyfriend yandenzani iboyfriend ka 3 months to 4 months umeka uthi Nkosi yami yandenzani iboyfriend ka 3 months 4 months yile yandithwalisa impahla ndaluza konke pha kula Durban nalapho yayintando kaThixo ba wayengandifuna apha emakhwenkweni endisusa pha kula Durban wandiyo ndilahla le eJoburg ndahlala umzuzwana pha ndaphinda ndathutheka ndayotshona le eCape Town xa ndifika naseKapa zindilindile iintaka pha ezinto ezichazayo zazinenyawo sinazo nemilomo emide ndayodila nazo pha emzini wami ndathi ndijonge leyo ndakwangena neenyoka ndathini ndadila nazo neenyoka ezo kanti yayi preparation time ndidinweni ngela xesha ndinqaphile ndibuza ba wena Thixo uphi lo Thixo kanti namhlanje ndiyayibona yonke lanto uThixo wayenza. That is why mina xa kuthunyelwa ikaka lapha kwami ndihleli ndiqonda ba hayi suka wethu ukaka ndithathole phepha mna ndiyifunqula lanto ilahle into emgqomeni toilet ndigunqula antatazeliswa zizinto because I've been through hell back and forth apha emhlabeni. Ngoku uzothumela ikaka ucimana zatataziswa ikaka udlalile hayi udlalile ndisuke ndidlule ezintweni mina bethu nana ndiphoncuka kumayeza kaNongoma andazi noba niyakwazi na kwaNongoma akubuywa phansi yabuya kwaNongoma yeah. Ndithe umuntu wekaka makazilindi ikaka bazikakafiki sendleleni 7 times akuzofika li1 bendiyibona pha imanzanyana pha esitulweni sam lindani mntu wazo. Right ndiyaqhubeka ke ngoku mna ndiya-evaluate obubomi bam xa ndijonga apha enye into endiyibulelayo kula mtshato into yandincedisa ngawo la mtshato phana eBhayi ukuze ndiye phana eBhayi uze ndiyomitha nomama uthetha lo mama umfundisi uthetha nomama sorry notata uthetha aba baphilisa umntanam ukuze ndibamithe ukuze ibe impilo yami namhlanje isaqondile aba bantu basathandaza ngam even today sasithandaza lo mntanam nditshilo sorry bathandaza umntanam. Then ngazange ndadibana nomama uthetha mna owaprofeta into bamnanza bayi-social worker manje beyi-social worker le ndiyiyo namhlanje engazange ndadibana nomama uthetha ndancedwa ngula mtshato because kaloku lamyeni kwaye wayephangela kwezi ndawo kwafuneka sithuthe siyotshona pha eBhayi ndandingazoya Bhayi kwazi uba ndiyena ndihlele eKapa ndingazange ndayofika eBhayi wandinceda la mtshato wandiseBhayi wayondimitha ndayomitha nabantu bam phana oomama uthetha ndayomitha nabantu bam phana ooSkapu ooXoli uSkapu ndikulo ndithe indlela endende uyihambile nam sayihamba indlela ende noSkapu eluncedo kobubomi bam zindiphihliza straight after especially after la mtshato namhlanje ndiyazibulela nezo zinto ndiyabulela ndibulela umtshato wam guys owaphihlikayo la mtshato wandithatha wondilahla le koDurban mhlawumbi nendingazange ndiyofika eDurban yayilicebo likaThixo
qha yajikeleza icebo likaThixo ngeke uzuluqonde kude kwenzeka izinto zibonakala. Mna kwiposition endihleli kuyo ndiyazibona izinto uThixo wayezenza. Ndayofika phana Mdungulo mna wamitho Wando Tracy Loretta Odwa Faith Thomzam nelivili ibali labo bebelapha ngenye imini bethetha apha. Ndabamitha kwela xesha lalamtshato uphela kwawo. Ndangabamithanga umtshato usaqhuba kakuhle. Ndabamitha xa uqala ukeqa umtshato. Namhlanje abantu ndithetha ngabo zitshomi zam ezinkulu. Njengoba ndinengxaki nje encamnca ndinengxakana nabantu. Hayi bona zitshomi zam ezinkulu ngoba ndihamba indlela ende nabo ndisuka kude nabo 16 years down the line. Sisezitshomi namhlanje sizotshomi incam ke sizifamily family yam aba bantu. Ngabantu ke uThixo wayebazisa empilweni yam ababama bamenama bebeyifamily yam because yayingabantu bexesha back then zindidumela. I-depression ihamba nami ngomgca. Ihamba nami ngomgca. Bandikhupha kwezo depression bandonyula abantu bam. Namhlanje bayifamily yam. Yayilicebo likaThixo. Namhlanje ndiyazibulela ezo meko. Ngoku ndaphinda ndangena phana kuBhuti Mayeza after lamtshato uphelile. Wandenzani uBhuti Mayeza? La relationship ndide ka 3 months to 4 months. Yandenzani relationship? Daluza kwasani. Amayeza zikhipha nje zikhipha. Khona ibali lampa ku YouTube. Abangenayo at YouTube. Phana sorry ku YouTube at Mercy Makhwelo 326 ningene phana ibone izinto ezi. Nimamele izinto ezi mamele. Ndihambile le ndlela. All along preparation time le. Qha yayindidwanguzisa at that time ndingaboni kwa preparation time. Ndandingazi into phofu ngepreparation time ndandingayazi loo nto mna. Ndandibona uThixo qha ongandihoyiyo uThixo wenza intando yakhe ebomini bam. Kanti uThixo ulungisa imeko mos sometimes kufika ingxaki zikuphithizelise kanti kulungiswa imeko. Uthi umeka ingxaki esidibana nazo sisifundisa ukukhula. Hayi mna ndifundile. And ke mna into engasoze endayifunda yapha emhlabeni soze unibone mna ndibendibele kulila into engapheliyo apha. Ndiyalila ngalamzuzu imeko zindehlelayo but hey funeka ndikhawuleze ndivuthulule because ubomi abulindanga mna. Ubomi buyaqhubeka. Funeka ndikhawuleze ndiphume pha kula kona yokulilela ndilile into engapheli. Liyawaphelile ixesha ndanwabe ndiqale ngoba nixesha ke ngoku ndizoyeka kodwa ngoku 5 past siphinde siqhube. Ndiyacinga uba ndiqale pha ngabo 5 past because if lento over i-hour ayizofuna ukungena phana ku TikTok ayizofuna udownloada i-recording yam. And then ke ngoku ndiyaphinda ndiyabulela abani ke also uBhuti Mayeza na into endimbulela ngayo ingxaki wandiphathela zona emhlabeni wam wandidudulela pha ku Dr. Mbokazi Dr. Bule Mbokazi makasibu ukusibu waniphakamela nelivili ibali lam wandidudula ndayomithana naye. La mama wama nam kwazaliseka laa nto ithi umntana xa ekhuliswa kwi-village ayingomntana wabazali bakhe qha ngumntana we-village yonke. Uthi uthethu uthini sisi? Hey bethinana andinalo ixesha labantu abalizodlala apha ndidlali mna. So ndithe kusenjalo ndizama ukuthi ndiyabulela uBhuti Mayeza laphela ixesha bafethu. Liphelile ixesha yithani nizawuphinda nibuye. Nantsi le nto isenza izinto zayiqalile ndiyabuya. Mane ke ndiyicime ndiphinde ndibuye. Ndifuna unixelela izinto ezi mna. Ndiyabuya.